Horlama, uyku sırasında üst hava yollarındaki yumuşak dokuların gevşemesiyle meydana gelen üst hava yolu darlığına bağlı olarak buradan hızla geçen havanın oluşturduğu sestir. 45 yaş üzerindeki erkeklerde %25 oranında horlama görülmektedir. Uyku apnesi ise uyku sırasında tekrarlayan aralıklarla nefesin 10 saniye veya daha fazla süreyle durması ile meydana gelen bir hastalıktır. Horlayan bireylerin %4 ila 10'unda uyku apnesi görülmektedir. Bunu yine oranlayacak olursak erkeklerin üçte birinde, horlayan erkeklerin üçte birinde, horlayan kadınların da beşte birinde uyku apnesi görüyoruz. Eğer horlama uyku apnesiyle beraber görülüyorsa o zaman tedavi edilmediği takdirde bir takım risk faktörleri ortaya çıkar kişide. Kişinin bu tekrarlayan nefes durmalarıyla gece oksijen doygunluğu düşer vücuttaki. Buna bağlı olarak hayati organlara oksijen gitmesi de tabii ki mümkün olmaz. Kalp sistemine oksijen gitmediğinde kalp krizi, ritim bozuklukları, kontrol altına alınamayan hipertansiyon gibi hastalıklarla kişi karşı karşıya kalabilir. Santral sinir sistemine yani beyne giden oksijen azlığında ise felç, inme gözükebilir kişilerde. Bu nedenle horlamayla beraber uyku apnesini bir saptıyorsak mutlaka kişiyi tedavi ediyoruz ve bir uyku apnesini belirlemek amacıyla polisomnografi dediğimiz bir uyku testine hastayı sokuyoruz ve bu polisomnografi dediğimiz uyku testinde de uyku apnesini saptarsak ona göre tedaviye başlıyoruz.